tarda a totes i a tots. Un penúltim dijous de mes, a l'últim de la temporada, i ja després ens retrobarem al mes d'octubre. Avui, en principi, agrair, com sempre, tant a la Regidoria de Cultura com a la Biblioteca l'amabilitat que ens tenen per poder fer aquests recitals aquí, no? I com ens cuiden. Això és molt important i per tant ens sentim a casa nostra. Avui farem una poeta mallorquina que és molt jove, no hi ha massa ressenyes d'ella perquè fa poc que escriu i ni a la Viquipèdia apareix, encara. Es diu Paula Ensenyat, és de Palma, ciutat, que va néixer allà, i és una poetessa que fa uns poemes breus i tristos, però que té un substrat sempre molt fons i de càlida ternura. I es diu Paula Ensenyat. A veces soy una foto desnuda, a veces rompo cosas, niña insensata, a veces sierra enloquecida, asesino sueños, a veces es la vida quien rompe mi vida. De puntillas en la silla, la mirada vuela con las nubes y más allá de las nubes. El viento me saluda y hasta parece saber quién soy. Un pedazo de mí intenta reconocerse, el resto, plumón. Escucho las ajadas hojas de ficus y el amarillo de su aroma abre una brecha sin tiempo. Caigo. Abro los ojos y el otoño me recibe con su tacto de castañas. Intento recordar y me pierdo, una vez más, en el silencio de estas hojas. Desde la necesidad del condenado hablo de seres que no conozco y sueño con mundos que no existen. Vivo corriendo de un lado a otro, de una vida a otra. Siempre llego con retraso. Los ojos abiertos observan la nada y nada piden. Ya no hay sueños, lugar con tu nombre, ni aromas de felicidad. Lo que queda de mí se funde con las pisadas. Más allá de la luz, todo vuelve a ser perfecto en lo invisible. Ens acaban de dir que hem de pujar el to de veu. Vale. De nada le sirve tener en su piel las marcas de cientos de manos. Nunca hubo ojos capaces de saber quién era. Abre los ojos y coge la pluma. En el estallido del vuelo me verás esperándote. No sé explicar cuánto duele el silencio. Miles de palabras se agolpan en mi garganta, arrebatándome el aire y las fuerzas para hablar. Dudo de todas las certezas que he defendido. Repudio cada beso, cada gota de sal, cada caricia y sueño. Creo que ya nada es posible, que no hay clemencia en la soledad, ni melodía en el llanto, que tan solo el hambre acompaña al pan, y que el amor es un velero abandonado entre las hojas que velan tu ausencia y mi incertidumbre. Atrapada en su giro contemplo el baile de la peonza. No puedo resistirme a las voces de los niños. Me zambullo en ellas y giro entre mi niñez y su infancia. Regreso de puntillas sobre llagas antiguas para recordar cómo eran sonrisa, belleza y fe. Navego en silencio las heridas abiertas y me reconozco en ese dolor, en esa luz. Tarareo melodías para mantener el vuelo de las huellas vencidas. Prosigue la vida. Pronuncio verbos que no conoce nadie y los sueños permanecen en este silencio etéreo. Una sola noche sin maletas rotas.
Tan solo recuperar las fuerzas para volver a caminar. Anochece en el quiero y no puedo de una lágrima. Ave o mujer, arena o fuego, viento de otoño entre tus dedos. Calma o embravecido, respiración sin prisa que guarda todas las lloviznas. Si conociera el propósito de la vida, lo dejaría escondido y continuaría transitando, extasiada en el vuelo. Clavo las rodillas en el suelo y me engulle lo fino de los verdes. El murmullo del rocío continúa columpiando al mundo. El invierno escupe lágrimas de hielo. Soledad, tal vez tu sueño sea solo lluvia. Ese tacto insondable, ojo de golondrina. En una estancia llena de cenizas negras, nada una polilla. La oigo crear una oración con el movimiento de sus alas. Dios no la escucha. El vuelo. En un cielo triangular, un milano intenta volar en círculos entre una arboleda de hojas negras. Uno de sus vértices desemboca en el nacimiento de otro cielo triangular. En ese otro cielo, un milano trata de volar en círculos entre una arboleda de hojas blancas. Así siguen, día tras día, inventando círculos entre aristas, mientras que a sus pies los hombres caminan en círculos en sus parcelas cuadradas. El no llanto del recién nacido apaga el día. Son dos, pero uno no respira. La madre, amor. Un recién nacido abandona la vida sin hacer nada. ¿Es caricia lo que brota aquí dentro o es el deseo lo que hace a la caricia? Perdida en el ir y volver de la duda, se desmigan las respuestas. ¿Cómo no ser una incógnita si tan solo conozco la interrogación? Intento escuchar el viento y me pregunto cuál. Escucho un gemido lejano y necesito saber cuál. Y si contemplo los almendros, vuelven las preguntas. ¿Cómo se convirtieron sus raíces en alas? Las calles alfombradas de confeti no son capaces de cobijar mis pies descalzos. Noche de tormenta. El trueno grita lo que la boca guarda. Oasis de reflejos. Sentir en silencio los sueños de una hoja desnuda. Otro invierno. Silencio en las olas, uno tras otro. Petrificado en la rama, el pájaro mudo teme el silencio. ¿Se esconde la verdad? ¿Cuánto pesa la mentira? Intento descifrar el latido, aspiro la piedra y arde la confusión. ¿Seguirá triste la piedra cuando nadie la mire? Seguir buscando en cada verso, árbol o pájaro que se asoma a los ojos del que calla. Regresar a la noche y su ruido. Qué absurda la poesía más allá del anhelo. Silencio contra silencio. La soledad se apodera del viento. El trance habla desde la exactitud. Solo el silencio entiende, consuela, mece. Oh aliento avergonzado de la carne, al tocarte sé de la pureza de la tierra. Una hoja nada en el trigal. Me balanceo. Una gota dulce, una gota océano me absorbe
y me balancea en el verso con mano trémula. Paredes, pasillos, estancias, sombras que son tiernas de una noche que no duerme. Todo aletargado, menos el bramido de luz en el que habitan los partos del pasado. No debiste dejarme abandonar aquel prado. Debiste dejarme allí, entre nubes, en ese mar de azúcar en el que el sol era tu ombligo. Un delfín descubre el sol en mi vientre. Abandonar el abrazo y contemplarme desnuda bajo la piel que se aleja. Ahora que toda calla, te hablaré de una fresa dentro de una fresa. La creciente arde una luciérnaga en la cúspide del orgasmo. Zapatos. La primera ojeada a la estancia vacía araña costras ocultas al mundo. Las piernas tiemblan, pero sigues caminando. Un libro olvidado, una cocina sin lumbre, lámparas sin luz, silencio. El cuadro que te robaba las horas cuando eras niño te mira desde su pared envejecida. Sigues recorriendo la ausencia, el eco de unas voces, las cortinas de una bañera llena de moho, las camas desnudas y debajo de ellas los zapatos. Esos zapatos de tela negra con un agujero enmarcando el dedo meñique y un abultamiento junto al pulgar. Aún recuerdas su ruido plastificado, rodeado de silencio, mientras te ibas, mientras huías. Aprieta los nudos y enciende el reloj, que me deja ser. Si tus dedos acarician las piedras de mis murallas, tiembla el miedo. Sigue, no pares. El oro derretido de mi vientre está a punto de convertirse en sol. Aletean mis labios pensando en tu boca. Vuelo de halcón, ante el deseo de la roca, el mar no conoce pecado. Aquella noche se enamoró de mí, pero se había dejado el corazón en casa aquella noche. Arañar el aire, esquivar los embistes, jugar a mato con los besos, ese dolor. Arde en el aire tu perfume, en las paredes, en la piel, nada se olvida. Bajo el manto de octubre, las hojas, el perfume y mis pisadas. Aún arde, y cómo arde el granizo que derramaste en mí. Bajo sábanas de nieve, los dedos mar adentro encienden el recuerdo del fuego. Buscando un destello de complicidad, se miran. Silencio. Cada mañana el asombro de tu presencia. ¿Cuánto tarda el escalofrío en convertirse en boca? ¿Regresan a las manos las caricias negadas? ¡Lluvia! Casi feliz, casi en duelo. Ese aliento que muerde y reclama la imagen de tu rostro en el vértice de mis pestañas. Cierro los ojos y siento tu aliento en mi nuca. Me gusta sentirte así, en el estallido de mis átomos, convertirme en poema. ¿Cómo canta el grillo bajo la escalera de la noche, ajeno a lo tangible y a la soledad? Carece de pretensiones, engulle el silencio y surge la pregunta: ¿dónde el inicio, dónde el fin del amor en su canto? Como una flor abierta bajo la lluvia, así yo, empapándome de ti. Cuando un hombre te besa la boca por primera vez, el beso inventa un mundo fascinante. Cuando te habla de sus miedos, en ese beso que relata y justifica, comprendes que beso, silencio y palabra
están por encima de la razón. Lo mismo que un recién nacido busca el pecho de la madre. Bebes de su boca el manantial de promesas incumplidas que te acompañan y ya nada importa, nada. Bueno, i ara el Joan i l'Àngel, Blackbirds, The White Blackbirds, ens cantaran una cançó d'un cantautor mallorquí que es diu Joan Bibiloni, ja que estem amb una poetesa, que es diu Mirant la lluna. L'hem triat perquè és mallorquí i perquè la veritat és que les seves lletres tenen una certa musicalitat poètica. Mirant la lluna s'ha fet la una, avui aniré a dormir molt tard. Mirant la lluna s'han fet les tres, no es pot ser ximple i és ser pagès. Que no t'agrada robar melons, sa primavera et dóna raons. Que no t'agrada cantar cançons, si algú et fa els acords. Vora la lluna i nevar amb mo mare, just d'haver-se acostada en blau. Ella em parlava d'un home amb feixos que es reflexava damunt la mar. Que no t'agrada menjar peixet, que no té espines i és ben fresc. Més bo és encara si algú l'ha pescat, perquè la mar no t'ha marejat. La lluna blava, la lluna verda, no sé si he perdut el meu seny. Els peixos canten, els homos ballen, i jo assegut bé que t'escolt. I manquen anys per a ser jove, va dir en Picasso un dia de fred. Que no t'agrada pintar colors, si els mesclen de dos en dos. I manquen anys per a ser jove, va dir en Picasso un dia de fred. Que no t'agrada pintar colors, si els mesclen de dos en dos. Que no t'agrada pintar colors, si els mesclen de dos en dos. Joan Bibiloni. Però molt bé. Això ho faràs tu ara. Sí. ¿Cuántos versos esculpidos entre encajes de azul noche? ¿Cuántas voces cercenadas en la vorágine de la búsqueda? Todo es ahora migaja y silencio. Todo menos el rumor del rocío y el asombro de esta carne embarrada. En el cuenco de sus manos la tierra tiene sed. El rocío canta. Descalza en el horizonte de tus caderas, sin esperar nada más que mudar de piel a ola. Deseo o locura. El verano en el vértice de mi ombligo. Entre su mirada y mi boca, aromas de té. Esencias, los pensamientos hechos piel.
ese deseo invisible, sentir su perfume, mecerse en su voz y apretar los puños para que no se escape el cálido vuelo del éxtasis. Lanzo pétalos al aire, esperando que alguno regrese a mí. El viento se los lleva. Sé que no volverán, no volverán. Sé que tú tampoco. Fuera de mi pecho sale el sol y de vez en cuando las estrellas. Dentro, las casillas se desdibujan en un mar de niebla. ¿Dónde está el rey? ¿Dónde la reina? Jaque, jaque mate. Intentando encontrar la belleza del frío, los ojos recorren las montañas vestidas de blanco, los dormidos troncos de los árboles y sus ramas desnudas. El viento, antaño cálido, trae el hielo de tu mirada esquiva. Montañas, árboles y viento desaparecen, ya no hay diferencia entre belleza y frío. Lejos de ti, ¿quién soy? Desde la orfandad del enamorado miro, placer y dolor. Nunca tocaremos tierra firme, ni el Milano ni yo. Pero ay, los besos robados. Llegar al borde, apurar la piel y tocar la fortaleza de la desnudez. Sentir el suelo bajo los pies y descubrir que tus manos se han convertido en alas. Y volar, volar, sin importar dónde te diriges ni dónde se quedaron tus pies. Ningún labio que he besado es presente, todo es pasado. Labios, caricias, sueños, se desmigajan en la memoria como fruta podrida. Y a pesar de todo sigo plantando sueños, caricias y besos en el campo yermo que guarda mi futuro. No hay nada que me impida oír tu respiración mientras sueñas, ver tu aliento empañando los cristales tras los que duerme ella. He perdido todas las apuestas, todas las partidas. Inmersa en esta nada, soy feliz. Despierta. Recoge todos tus trofeos. Llévate todas tus medallas antes de que ya no quede nada, antes de que lo alcancemos todo. No sé cómo alcanzar tu horizonte desde la inutilidad de estas manos. El Milano lleva en sus alas una nube de tristeza hacia un cielo sin calma, mientras busco tu aroma en lo amargo de esta boca y entre mis sábanas huérfanas. Toda mi verdad habita entre los recovecos de tu nombre y no sé cómo alcanzar tu horizonte desde la inutilidad de estas manos. Pacto de amor, el silencio pespunteado en sus ojos. Están aquí, desnudándose frente al ventilador, los besos que dejaste. ¿Para qué el hambre? Incontable es la carnaza, alto el canto que ensordece el miedo. Lo escuchas todo boca de acero. En el pecho, en lo oculto de las fauces, la golondrina llora. Proclama tú el silencio, y yo guardaré el secreto de la fiera. Para todos los videntes, el depredador será olvido ancho. En la quietud del oculto bramará la azalea. Puntadas de secretos y besos flotan en el aire. La certeza del hilo sostiene a la aguja. Qué felicidad ver cómo desaparece tu mirada en el pozo de la mía. Qué felicidad desaparecer en tu mirada mientras te miro. Se aleja mientras escribo y musito sus poemas a un oído imaginario. ¿Será esto el anuncio de mi muerte? Dulce y triste, como un amor desencajado
se aleja mientras escribo. ¿Será esto el anuncio de mi muerte? Aquí y ahora apenas queda nada, tan solo sus pisadas en la arena. Siento tus manos en mi piel, pero tú no estás. Solo quedan las sábanas frías del recuerdo, dulce y triste. Sigo sintiendo tus manos, me entrego a su tortura y aprendo una vez más que no son caricias las caricias, ni sola la soledad, que todo lo amado regresa triste y dulce, como un silencio profanado, como una boca sin pan. Sigo prendida en la aguja onírica que me hilvana a tu desierto. Soy una hoja al viento, buscando tu horizonte. Sin tocarnos, regalándonos los ojos, haciéndonos noche, oscuridades desnudas bajo montañas de errores. La piel, convertida en arpa, continúa con su melodía. La piel, ajena a toda norma, se entrega al anuncio del éxtasis. Tocándote, estallando en 1000 partículas de luz, sin saber dónde está tu cuerpo, ni dónde se fue el mío, tan solo el magma encendido, la luz. Tu piel en mi piel, tu mano sosteniendo mi aliento. Fundirme en ti y desaparecer, quiero. Un sitio vacío en la mesa familiar, la mitad de la cama callada y fría, manos buscando otras manos tibias, labios que besan fantasmas y pasado, esa hermosa tristeza. Contemplo al beso desnudándose en el beso, claro y perfecto, afirma y niega lo único que importa. Descifrando cada destello de tu pelo, descubrí el aliento de la palabra. Aún pronuncio tu nombre. El cava refresca mi boca, pero en el vientre sigue encendido el relámpago de tu ausencia. He coloreado una lechuza. Fue un buen momento, el resto una herida que no mata. Pronunciar el vuelo o ser el silencio que lo contempla. Un viento sin viento desvela los secretos a mis oídos mudos. O lo que veo no se ve o todo es vuelo. Si digo el vuelo del Milano, se ahuecan las palabras. Si guardo silencio, desaparece la carne. Vuelo. ¿Quién es la que inquebrantable me contempla desde los ojos del perro? Una nube atravesada por un rayo de sol, parto de luz. Si es que soy árbol, el vuelo de las hojas, si es que soy nada. Olvidar las flores, el verano, todo eso, y dejar la hoja suspendida en el último aliento, capaz de pronunciarte, que se quede intacto el instante y la inocencia. Hoy es un universo con ojos de otoño. De las miradas solo quedan sombras y un silencio que abre brechas entre el frío y la soledad. Desde el risco cuento 7 y me entrego. Llueve sobre la herida abierta, dibujo un almendro. Bajo la rama cubierta de hojas que se esconde, el algarrobo me mira y se contonean sus frutos ante mi mirada hambrienta. Él entiende el silencio, pero tras su silencio, ¿qué se esconde? Esta guerra que no entiende de letras ni latidos. Universo frágil, lágrima atravesada por un cuchillo que no sabe de sangre. Hogar, piel encendida donde todo calla.
maremoto oculto, temblor sin miedo de un ardiente escalofrío. Ola, salitre y mantra, estalla la espuma y nace la palabra. Hay un aroma en el aire a no sé qué. Oigo el despertar del campo, el bostezo de algo escondido. Pasa una nube muda. Hay una necesidad en el aire de no sé qué. Hasta mí llegan risas niñas, el latido de la tierra húmeda. Un no sé qué me mueve, callado, a la luz de las sombras. En el local vacío compartimos cerveza, el sombrero y yo. La lluvia se ha comido un rayo de sol. En el jadeo, un preso entregado a la libertad. Después del silencio, el ocaso en sus ojos. Yo, luz. Contar las décadas una a una hasta comprender que todo es ahora. Todo. El tumor en el dedo del pájaro o esta oleada de voces que rozan la arena y me borran. A veces me besa. En el pecho se agitan vendavales de agosto. Murmura el mar y en lo profundo, sorprendida, sonríe la tristeza. A veces la soledad me besa y yo sonrío. Cuestión de piel. A mis hijos. Ahora que todo es silencio, os hablaré de una caricia dentro de una caricia, de la pérdida conciencia en mí misma y la combinación del tiempo y el relámpago. He hallado mi papel definitivo, mi contrato con la vida, limitado. La maternidad logró existencial de mi latido. Ahora que todo es silencio, os hablaré de la piel dentro de la piel. He hallado el ángel del amor escondido entre garabatos, en mi nevera pintarrajeada y en la respiración tranquila que viste las noches de mis cortinas mudas. Ya no amo como antes, amo a sumas y a multiplicaciones, es decir, a corazón vencido. En broma, hem llegit tot el llibre de la Paula Ensenyat, que es diu Cuestión de piel. I ara, per acabar, Javier, por favor, ¿qué nos tocas? Una canción que es muy bonita, de los años 60, 50, que el título es Dejé mi corazón en San Francisco, y que bueno, ha popularizado mucha gente, ¿no? Como Tony Betty, Sinatra y bueno, muchísimos corones americanos, ¿no? Es muy sencilla, pero es muy bonita. Espero que les guste. La voy a oír. ¿No? Ala. Lluís, no sé si volies dir alguna coseta. Sí, un moment.
Normalment vinc a l'inici, passa que avui he tingut metge i no he pogut estar... Cap problema. Si és una cosa bona no passa res. Sí, de moment té pinta que serà per Ja bo. està. No, només t'encaixo amb un agraïment a l'Enric i a tot el grup perquè fer possible una activitat durant tot l'any que sigui un espectacle doncs és d'agrair-ho, perquè normalment a la biblioteca el que fem és activitats més acadèmiques, no? Més de treballar, i això és un show al final, no? I penso que de cara als usuaris està bé i espero que tingui continuïtat i que l'any que ve doncs s'animi més gent i continueu amb la mateixa entrega i passió amb la que ho feu, així que un aplaudiment, sisplau, per vosaltres. I ja està, només volia dir això. Molt bé, doncs moltes gràcies. Repetir l'agraïment a tot l'equip de la biblioteca que ens tracten d'una manera extraordinària. Començarem el curs el mes d'octubre amb una companya nostra, que és la Maria Lliberga, i llegirem relats curts d'ella. Per tant, no serà poesia, sinó relats curts, tots molt feministes, molt enfocats en el món de la dona, i tindrem el plaer de llegir i comptar una altra vegada amb la Maria formant part del grup. Per tant, que passeu un molt bon estiu, que la vida vos sigui guapa i alegre, i a l'octubre ens veiem. Gràcies. Ya tenemos que ver.